Tedim Times pana kong muak kik uh hi. Tuni a gen ding thu pen lamah video pawlkhat zong ngaihsut khopna nei ni. A masa in a gen ding thuthang masa ahih leh India, Mizoram State sungah phalna om lo peuhmah in a lutte pen Mizoram State sungah ulian pawlkhatte in a hun a phat lai in a sitna i neih kei leh mailam hunte sungah pen haksa zaw thei lai ding hi. Mipite in a gentheihna thu kha peuhpeuh ah vai haksatna om thei ding ahihna dungzui in a kikupkhopna Lawngtlai District sungah January kha 19 ni in a pulakhiatna nei hi. Hih bangin a phalna om lopi in a ong lut mimalte khempeuh pen a diakdiak in a i gam gizawnpih ahi Kawlgam le Bangladesh panin a ong lutte sitna neih dingin a gelna a nei uh ahi hi. Khuasung upa makaite a kipanin a palikte le India galkapte a kipanin a hih theih bangbang in a kipawlkhawm in a nasepna nei ding ahihna zong kikupkhopna a nei uh ahi hi. Hih kikupkhopna sungah ahih leh Kawlgam panin a galtaite a kipanin a phalna om lo ong lutte khempeuh thukhun zui lo in a vanlei vanzuakna a kipanin a gamtat siatna cih tampi takte a omna hang zong kikupna a nei uh zong ahi hi. Tua hi in a hih tawh kisai in a ahih leh unau sanggam khat cih bangin a hehpihna nei in a hih bangin a i lutsak sam hangin a gam kikan in a ong lutte pen hoih takin a sitna nasepnate pen nei pah lo in a i hih ci koih dap a le pen mailamah siatna hong piang thei ding dinmun, mipite a dingin a haksatna tuak thei ding dinmun a zong om ahihna dungzui in a hih bang kikupkhopna a nei uh ahi hi. Tulaitakin a Kawlgam lam a diakdiak khawn hoih lohna gamsiatnate hangin a Zogam dih bangah pen bengcinna tampi tak om in a tua bengte pen saklamah kipuakto cih bang gam kikan in a vankham sepnate nasia mahmah hi. Tua bek lo in a galtai in a paitote pen zukham an kham in a khuasung teng nawngkhaisak gamlum cih bang omnate hang zongin a Mizoram a diakdiak Mizote phadeuh bangin a pen ong cintak mahmah ahi hi. Tua dungzui in a a mawk lut peuhmahte pen hoih takin a sitna neih nadingin a ong gelta uh ahi hi. Bang hun ciangin a sem ding a, bang ni ciang kipan ding cih bel genna nei lo hi mah leh thu kikupna pen ong nei ta uh ahi hi. Tua ciangin a a banah Mindat myone, Mindat myo lutna Panchan Kimnai Huai ah SAC te in a January kha 20 ni in a bom khiatna nei hi. Hih tawh kisai in a mipi khat in a genna bangci gen hiam cih leh Mindat myo lutna a om ahi Panchan Kimnai pen bom a khiat hi in a, hih a khiat hun ahih leh January kha 20 ni nitak lam nai 3 kim pawl in a SAC te in a vanleng tawh bom khiatna nei in a, hih a khiat vanleng pen Magui vanleng kuan paina ong paito jet fighter nih tawh nih vei tuak bom ong khiat uh ahi hi. Hih tawh kisai in a ahih leh bel a sia liam cihte mah kithei nai lo hi ci-in a zong pulakkhiatna nei in a, hih Panchan Kimnai ah pen niangtui sai zong om ahihna dungzui in a mipite a sia liam om kha nei hiam cih zong a lunghimawh huai pian ahihna zong pulakkhiatna nei hi. A paisa January kha 13 ni in a zong Mindat le Kyaukphyu kikal lampi tungah om ahi Thenchang khua zong SAC te in a bom khiatna a nei khin uh ahi hi. A beisa hun pek pan a gengen sa mah bangin a SAC te in a Chin State sungah a kilakna sang munah na a sak mahmahna myo khat ahih leh Mindat myo ahi hi. Hih Mindat myo pen ukna buluh cila kipanin a mipite sosang mahmah le thautawi masa pawl in a Mindatte zong a pang khat ahi hi. Tua bek lo in a Mindat lamah paito galkapte mahmah zong pen Mindat, CDF Mindatte in a nasia takin a thau gina zong nei nai lo hi mah leh lungsim uh, a lungsim uh pha mahmah in a hih revolution nasepnate ah a mapang mahmah minam khat zong ahi uh hi. Tua dungzui in a zong galkapte in a Mindat myo pen curfew zong thukhun a piak masakna myone khat zong hi in a, a thuak mahmah khat uh zong ahi hi. Ahi zongin a 2024 December kha sung kim pawl in a Zakhai galkapte i huhna panpihna tawh Mindat myone khempeuh a la zo uh ahi hi. Tua ciangin a Zogam lam thuthang lamah paito ding hi lehang Chin Pyine Sostan lam a diakdiak Falam myone, Falam myone kido kikapna sung panin a SAC te lam panin a gal lel kisa uh ahih manin gal huh dingin a Kawlpi panin a mimal 200 le 300 kikal bang kuantosak leuleu ahihna kitheikhia hi. Hih thu tawh kisai in a Chin State Sostan lam SAC te in a a lak kik zawh nading a diakdiak Falam myo lut kik zawh nadingin a nasa takin a hanciam kik laitak uh zong ahi hi. Hih tawh kisai in a CB sungah kihel ahi PDF Zoland makai, galkap makai Gideon in a bangci gen hiam cih leh Kawlpi panin a Chin Pyine, Chin State Sostan lam gal huh dingin a January kha 20 ni zingsang lamin a galkap mawtaw a kipanin a vanpua mawtawte hunpi khat hong kahto leuleu hi ci-in a pulakkhiatna nei hi. January kha 20 ni mah in a zong Taingen tungto pah ahihna zong kitheikhia hi. Hih tawh kisai in a Gideon in a ahih leh bel koi lam va suan ding hiam cih pen kithei nai lo ahih manin a bangmah hih vai tawh kisai in a gen ding om lo hi. Mimal ahih leh pen 200 le 300 kikal bang pha dingin a ki-um ahi ci-in a pulakkhiatna nei hi. Hih a paito SAC te ahih leh pen galkap mawtaw sik tawh ki-umte maw, tanpiak a a cih mawtaw thumte a kipanin a Senabengka pei 12 vanpua mawtawpite zangin a Kawlpi panin a January kha 20 ni in a hong kahto uh ahi hi. SAC te in ah 2025 kum langkim pawl pan in ah galmainawtna Zogam lamah ong nei to in ah, hih kit hih ong paito hun in ah Kawlpi le Taingen kikal pan in ah khangnote in ah nasa takin ah dalna kinei in kha khat le langkim bang kido kikapna om in ah Taingen pen tung zo lo uh ahi hi. July kha, kha kipat lam in ah Kawlpi lamah nungsoh kik uh in ah kha tak ciangin ah mimal tampi tak ong zang leuleu in ah ong kahto leuleu hi. Kawlpi lam pan bek hi nawn lo in ah Tedim ah zong a 200 300 kim bang pen vanleng tawh ong puak ngekngek uh in ah November kha kipan in ah Kawlpi hi ta leh Tedim lam pan in ah galmai mun nih zang in ah nasa takin ah gal ong kuan to in tua huhau hangin ah mimal tam lua ahihna dungzui in khangnote lam pan in ah a lakna sa mun le mual tampi tak zong kikhahsuah kik hi. Tua bek lo in ah CB te i lakna sa Falam miuh zong SAC te lam pan in ah lak kik zawh nading hanciamna tawh Kawlpi Taingen lam pan in ah nasa takin ah galmainawtna mun khat phuang in ah ong pai uh hi. Tua ciangin ah Kawlpi Huibula lam paina pan in ah zong nasa takin ah ong pai in ah mun nih tawh Falam la dingin ah ong a kuan uh ahi hi. Hih bangin ah SAC te galmainawtna a neihna uh pan in ah khangnote lam pan in ah hih theih dandan tawh na dawn to uh ahihna dungzui in ah a sia liam lang nih tuakin ah zong nasia mahmah in ah a diakdiak galkapte pen haksa sa mahmah uh ahihna dungzui in ah vanleng khawng zong limzat mahmah bek tham loh tu in ah galkap a 200 a 300 bang pen gal huh dingin ah ong kuansak leuleu uh ahi hi. Falam thautawi CNO CNDF thugen khuan ngah ahi Salai Ten Mi in ah bangci gen hiam cih leh Chin State Sostan lam SAC te in ah a khahsuahna mun le mualte lak kik zawh nadingin ah galmai nasa takin ah ong nuat uh in ah CB a kipan ah CC te pangkhawm in ah a kidal laitak zong ahi hi. Kido kikapna pen kha nih le lang val bang om in ah SAC te lam pan in ah a sia liam zong tampi tak om uh hi. Tua bek lo in ah galvanzat thawi thatang honpi khat zong kingah ahihna zong pulak khiatna nei hi. Tua bek lo in ah SAC te mahmah zong a hing takin ah a kiman kha zong om in a tai zong tampi tak om in ah ong ki-ap zong honpi khat mah zong om hi ci in ah CNO CNDF thugen khuan ngah ahi Salai Ten Mi in ah pulak khiatna nei hi. Tua bek lo in ah Falam miuh ne nai huam kido kikapna sung pan in ah SAC te lam pan ah gal huh dingin ah vanleng zong limzat mahmah in ah tua bek lo in ah amau i nek le dawn ding a kipan in ah thawi thautang zong vanleng tawh khiatna nei ngiat uh hi. Hih kido kikapna hangin ah mipi a 10,000 a sim bang pen galtai in ah omna dungzui in ah nek le dawn zong tampi tak haksatna om hi ci hi. CB te in ah Falam miuh a khahsuah kik nawn loh nadingin ah zong nasa takin ah kihanciam ding hi ci hi. Tua bek tham lo in ah CB te in ah lak lai dingin ah cian ahi Tedim miuh ne mahmah zong tukum sung pek mah in ah Tedim lak zawh nadingin ah zong kihanciam to ding hi. Hih bang hun kawmkal ah SAC te in ah Sagaing pan in ah mimal tampi tak zang in ah Zogam lamah ong kahto ahi hi. Tedim lam bel ong paisuak sam lo in ah Falam lam zawm kisa pian uh in ah gal huh dingin ah a paisuk ahihna kitheikhia hi. Tua in ah hih a kahto SAC te pen Zogam lam Tedim lam manawh in ah ong pai sam lo in ah Falam lam manawh in ah Zongkong tungta hi ci in ah zong kitheikhia hi. Hih dan i tak ciangin ah galkapte pen mun nih tawh Falam la dingin ah nasepna a nei uh hi in ah deih bangin ah ong lem zawh loh tak uh teh tu in ah mun thum pan in ah galphuang dingin ah nasepna ong nei hi kha dingin ah zong ki-um mawh hi. Tua hi in ah mun thum taktak pan in ah Falam la dingin ah nasia tak na ong sem to uh leh pen CB te hi ta leh CC te lam pan in ah ong nang zo mah ding uh hiam cih pen lunghimawh huai sim pian ta hi. Bang hiam cih leh a mimal a kicing lo cih ahi pah lo hangin ah thawi thautang sum le pai tampi tak bei ahihna dungzui in ah haksa mahmah kha ding ahi hi. CC te in ah lah a thu bek mah tawh zong a nang pian uh hi in ah sawtsawt le zong ong khahna mel zong kithei lo ahih manin ah a dal taktak pen Falam thautawite hi pi pen hi. Tua hi in ah Falam thautawite in ah zong mun thum taktak pan in ah Falam a dal zo takpi ding hiam cih zong lunggaihuai sim pian hi. Tua ciangin ah a paisa in ah CDF Tonzang CNA te i mat Keltal khuami khat le ZRA te i mat Anlun khuami mi nihte pen kikhekna kinei khinta hi ci in ah Zukhan Khual in ah January kha 22 ni in ah pulak khiatna nei hi. Hih thu tawh kisai in ah koici dan hiam cih leh a kikhekna tawh kisai genna mi kimante kikhekna January kha 21 ni Tungzang khua ah kinei a, vai khempeuh lem in ah a zi a ta kiang ciat vua cidam takin ah tung ahih manin ah lungdamna lianpi i pulak hi. Hih kikhekna dingin ah vaibuaina nasepna tanu a sem Cikha RC Topa le RC Siapa Sia Sum tungah zong lungdamna i pulak hi. Zukhan Zo tate Topa in ah a lianzaw a tangzaizaw thupha tawh ong dawntuah ta hen ci in ah pulak khiatna nei hi. Hih a kimante tawh kisai in ah CDF Tonzang te lam pan in ah gen uh takteh CNA te i mat hi ko tawh kisai lo hi. Hih a kiman ZRA te i thukan hi. Tua huhau hangin ah kiman hi cih bangin ah pulakna nei in ah ZRA te i matte pen mipi mawkmawk hi lel hi ci in ah CDF Tonzang te in ah a beisa in ah a diakdiak Zo Mubawk in ah pulak khiatna nei hi. ZRA te lam leuleu pan in ah ahih leh hih Keltal khuami pa pen mi mawkmawk hi lel in ah ko i mat Anlun khuami mi nihte ahih leh lamlak dingin ah a kiman hi in ah ahi zongin ah a phone uh a kiatsak takteh Zo Mung Mung tawh man kizaihna cia kipan CDF Tonzang te tawh man kizaih khopna tampi tak kimu hi. Thu kizong nuam in ah mawhsakna kizong nuam hileh thu tampi amau i tungtawn na kitheikhia hi cinah pulak khiatna nei hi. Ahi zongin ah ei lei khat hihna tawh sisan naisan kisuah ding pen hi thei kisa lo ahihna dungzui inah khek ding pen a kilunggulh hi cinah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai inah i et tak ciangin ah a galkap lian, a galkap tawh a kiman cih hi lo mawk inah kikhek cih zong lam khat panin ah hih kimante pen kipawlnate tawh kizopna nei tua hiam cih na phuai maw? Tua hi kei le mipi kiman cih pen thu sit ding, tua khit takteh kimat suakna zah khop liang ding a, thu kimuh kei le khah ding cih hi ziau inah kikhek cih khawng, galkap le galkap cih khawng, thautawi le thautawi cih khawng a kikhek cih bek hinah mipi le mipi kikhek cih bang pen a hi thei thu zong hi lo hinah, hi zong a naupang vai mahmah thu khat zong suak kik sa ing maw? Laitakin ah Tonzang miuh sungah kumpi inn le lo tampi tak om hinah hih zuak ding a miuh thak lamna ah kituah ding hi. Hih kumpi zum inn le lote a lei nuam peuhmah zong kilei thei ding hi cinah Zomu Mung inah pulakna nei hi. Hih bangin ah miuh thak leitang thak gelna tawh kisai inah a zuak nading vai ah sipuazi a yah mete hih metna a ngah nading inah nasepna hiam cih tawh kisai inah dotna kineihna hi le pen, hih tawh kisai inah hi le pen ko i met nading hi peuhmah lo hi cinah Zomu Mung a genna nei hi. Hih sanggam pawlpi sungah pastor nihte i leitangte zong teng 1000 a kipiak zawh khit tak ciangin ah CDF Tonzang inah thauvui thautang niaklonte zong a kisapna ah kizang ding hi ci hi. Tua ciangin ah hih miuh thak a dingin ah lampite zong tampi tak sep ding, nasep ding tampi tak om lai inah hih teng na kisem le pen a sum zong val het lo dingin ah zong cing lo phial ding dinmun ah om ding hi. A met ngaihsutna tawh nasepna a kinei hi peuhmah lo hi ci hi. Tua bek tham lo CDF Tonzangte inah khasum zong kingah lo. Tua banah Tonzang miuhne council sungah nasem hausa upate inah zong a sum kisang lo ahihna dungzui inah leitangte pen a mawkna inah kipia ding inah, a diakdiak inah hi le bel hih miuh thak pen ngimnate a tangtut nading inah nasepna hi zaw hi ci hi. Hih miuh thak gelna sungah a met ding cih thadah supna pen om zaw ding ahihna Zomu Mung inah pulak khiatna nei hi. Tua hinah mipite inah i theih ding inah hih bang inah thu le lam tak ciang inah hih revolution nasepnate pen gualzo teitei ding, a manlang le a zekai cih bek op ding ahih man inah hih miuh thak gelna sungah leitang a lei nuam inah a lungka cih bang na om nawn loh nading uh, na lungtang maw zong na koih nawn loh nading uh zong cinah Zomu Mung inah hih miuh thak lam nading vai ah lungkat loh nading inah zong pulakna nei hi. Tua banah hih a diakdiak inah hih miuh thak lam nading sungah pen lungsim nawngkainate om loh nading mate, a lei nuam mahmah hi zong inah a lei ngam lo zong tampi tak ki-um ding hi. A lei ngam zong lah ki-om ding hi. Ahi zong bel ei ngaihsut dan tek, ei lungkim dan tek hi sam in cinah a diakdiak inah mipi tungah kong gen nop inah hih revolution nasepnate pen a diakdiak inah Tonzang miuhne pen a man khinta ahih man inah mailam ah zong Thantlang, Tedim, Khalkha cihte zong miuh tengtaih puai, miuh kikapna om ding hi lel ahi hi. Tua hinah Chin State bup khempeuh pen hong suakta in hileh hih Tonzang miuhne a mipite pen lungkat nading peuhmah om het lo ahih man inah revolution nasepnate pen kigualzo hamtang ding ahihna i theih ding ahi hi. Tua hinah hih leitang lei nading vai tawh kisai inah lungkat nading peuhmah om lo hi cinah Zomu Mung inah pulakna nei beh lai hi. Tua bek lo inah hih Tonzang, tu laitak inah Tonzang miuh sungah kumpi inn le lo tampi tak om hinah hihte zong pen kizuak ding a miuh thak lamna ah kituah ding hi. Hih kumpi zum inn le lote a lei nuam peuhmah zong kilei thei ding hi cinah dotna tungtawn a pulakna nei hi. Tawh kisai inah bangci gen hiam cih leh tu laitak inah miuh thak lam nading sungah Tonzang miuh sung miuh lui sungah om ahi. Tu laitak inah kumpi innte zumte pen miuh thak ah kituah ding ahihna dungzui inah mipite a lei nuam peuhmah pen kizuak ding hi, kilei thei ding hi ci hi. Hih Tonzang miuh pen ko khut sungah om ta ahih man inah ko pen zuak theih nading thuneihna ka nei uh hi cinah Zomu Mung inah pulakna nei hi. Tonzang miuh pen a paisa 2024 May kha sung inah CNA te i makaihna tawh a kilak zawhna mun khat zong ahi hi. Hih dan i et tak ciang inah hih miuh thak lam nading a cih vai tawh kisai inah tui le mei a diakdiak mual tung ahihna dungzui inah tuite pen tung zo ding hiam mate, a meite ngah ding maw cih khawng zong gel ding tampi tak om hinah hih bang inah thugen ziauziau tawh miuh khawng pen a kituah zo ziauziau ding hi lo hi. A diakdiak inah a tom inah en hi leng pen amau sung nek le dawn a kipan a diakdiak thauvui thautang tampi tak a kisapna hang inah zuak theih zuak mawh a zuak sawm uh hi ding inah ki-um mawh zaw hi. Miuh thak lam ding cih khawng pen baih pak ding hi lo ahih man inah mipite inah kumpi zum luite a kipan inah hih miuh thak a gelna leitangte lei le pen sum pen tampi tak ngah ding cih mukhia uh ahihna dungzui inah hih bang inah a gel uh hi ding hi. Tua hinah hih Tonzang khawng pen tawh CDF Tonzang Zomu Mung inah uk paisuak ding hi cih pen thukhun ah om lo hi mawk inah a lei ngam ding zong pen ki-om inah om khol keng maw. Bang hiam cih leh a zila le mahmah na zong a lak sawmsawm hi mawk inah khat peuh inah la ziau leh a man hinah tua bek lo inah Zolente mahmah zong phungcing leh a Tedim bek lo Tonzang na leng dong ka la ding uh hi cinah beisa hun pek pan na zong a gensa uh hi. Tua hi-in ah hih Zogam sung pek mah a diakdiak Tedim Tonzang pen Site khutnuai ah om kei peuhmah le Zo mumung a tat theih nading om lo cih pen mu lo ahih manin ah hih bangin ah Tonzang myone, Tonzang myo pen a theih bangbangin ah nasepna a neih sawm ahi hi. Zo mumung i geelna sungah a um kha haihai a mate inn mun khawng, kumpi zum khawng a lei om peuhmah le pen a sumte uh sum kha thei ding hi. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om nawn kei in ah tu-in ah banah Dr. Tongpute i thugenna le Zoru Thai Thul in ah zirlaite i mimat vai tawh kisai gennate ngaisuk khawm ni le maw. Tawlanji kipan ma kei i personal case a galkapte, Min Aung Hlaing galkapte ka huatna maw, ka deih lohna hong gen dingin tua khit ciang CNA te zong maw. Tua khit ciang khual kizin in Malaysia kitung suk maw. Malaysia kitung suk in Malaysia i nuntak khuasak zia ZAM hong piankhiat, ZAM hong piankhiatna ahi tua vai kei theihna ciang tawm khat hong gen dingin ahi tua tawh kisai kei lunglutna maw. In Zomi ka san zia. In tua le hi USA tung ciangah pawlpi sung hi ta le, innkuan sung hi ta le, gam thu ah hi le. Kipawlna tuamtuam ah Zomite i buai ngeingai pahpah na a hang kei theihna ciang tawm kei i thuakna ka muhna hong gen to samsam ding hi le maw. Tulai ka tak ei pen zeta le deih lo hi pek mah lo ka gen lo pa mipi thei ding hi la. In ko pen India tawh nesat Tonsim lam tawh nesat kinai a om ka hi ciang bawm maw. In tua neu tawh a kipan CNA te om den maw, om den ko khua khong bang den ka vak uh hi ci leng kikhial lo di. Antang inn 350 ta bang a kipia setset ding maw, amau i an nek ding maw. In tua pen kei bang kei naupang lai in ah antang puak in kei tawh tangval khat tawh ka hausa pau tawh antang puak a pai in ah gan tawh maw sakol tawh puak in ah tua pen no hong zekai lo teh bang hang kong pai khak tung bang pe pa lo cin. Ka hausa pau beng gawp. Hong tun lo cin ka hausa pau beng gawp in a hak hong kikhel gawp in a tena. In tua lai in pen bel kei naupang mahmah lai kei ciang a kei bel bang hong ci lo in tua pan kei pen a tua mah tua tangval pa pen bel a mun dang a paipih kei a tua mah paipih ka hausa pau amau thu sit. Tua a tuam tek a thu sit in ah tua pen kei bel naupang lai kei ciang a ka cihna di thei lo a yang tua tangval pa bel a ci khong ling kei lau lo. Ka hausa pau la a lai sai kei tu wai sa lo maw ken. In kan tua ciang a tua kipan kei i CNA te pen bel a tui cung let tui a kei mu ngiat ngiat le ko ka thuak uh hi na. In tua ka sin khak ngiat ngiat hi na ko pen antang a puak den ko vak hi maw ci leng amau zong mawhsak thei lo ding. Ko lama om teng ci le. Ko lama om teng. Amau zong sakha na tuam tam nei dei ciang. Ko lama om teng tua dan hi tua le i Tonsim khong a paite hi kei i sanggam pa mahmah ai zong ka pa neu mahmah zong a tawh khong sat gawp lo buai maw. Ci dan in tua le i tua zaw 2097 kim lai bang hi kei 2001 kim 2000, no, 2001 hi. Kum 2000 pan 2001 kikal bang kei bang India bang laitak hin Shillong ah tua laitak bang ka sanggamte bang ciah peuhmah kon lauhuai hi CNF ten na lawmte zong man hi ing ci maw. In tua khong zong kiciah thei lo maw. In tua khong kiciah thei lo tua pana galkapte leuleu ciang a khualam mah le satlam mah a kei pen 2001 i la lo sia lian pen bel 96 kim pek khong hi lai ding bel tua ka gen maw. In tua le hi ei Kawlgam Min Aung Hlaing ui talte ci ni tuate bang pen bel kei bang khualzin in ah vanla Tedim khuapi ah antang pua antang la to in ah khualam a nek ding sakol 70 kim khong tawh ciah to ve maw. Tua lai in pen kei kum 15, 18 pha nai kei ning maw. Tua lai in ah i kei guak in tua vante uk kai ciang tua Tuisanzang ah galkapte na om in ah sum hong ngen e. Sum hong ngen in ken sum la pua lo i ciang ah tua pen sum nei lo khong piak ding om lo ci. Tua i leng man ding ci. Bang kimat hi ko nek ding lo maw ci kinial maw. Tua pana sum nei kei ngei ci. Tua le nang man ding ci nong man uh zong bang tua ken na bupa uh ko yam ei a. Tua na bupa uh i buk kilam le sam ding kei tawh kiho ding ken ci maw. Tua pan aman nang bang hang a hi dan a mawk pau bang ciang dong ngam nang lau lo maw ci na a thau tawh ka talang ngim e. Ya. Tua pana ka talang ngim in tua pan kei ong pau ken lo om teu teu. Tua pan nang lau lo maw ci bang lau ding ci. Hi ka thau a tu hi lo ai aw. Hia dima ci san ci. A thau tang lak khia maw na mu na ci. Kei dong pau mu mah ci ciang. Tua pana kei om teu teu bang sum piak ding zong om lo ven aman bel ong ciang ciang hi ta ciang maw. Tuate khong pen bel Tuisanzang hausa pa palian a ci baw suan khon den maw khat a min cam long keng in palian a ci bek thei maw a min. Tua bang lungkimawh lo a ka gei a lang ne ngam lo. Tua pana ken a galkap pa bang ken nial veve. Nial veve kai ciang a tua ka hausa pa gei bua amah pai pen a song pian. Nang tawh kiho in ci, ka hausapan a galkappa tungah thum lo in a kei tungah thum zaw lai ve a hausapan. Tua pan sum pia heuh in pia in na nuntakna zong lauhuai hi. Amau pen gilo mahmah hi ci. In tua lai-ah ken pen bel i sum ding zong om lo maw. Tua lai hi Kawlgam sum hi, hi ka om, i omna pen Kawlgam sum hi, India lam a zuak dih len tua pen mat no bawl man dih hi cia. Kinial ziahziah khin e tua hun lai-ah maw. In tua lai kum 15 khawng bek pha pan ding kei pen. In bah Kawlpau bel siam khin lele siam kei Kawlpi ah om zaw maw ka neu a kipan ci ni. Sang ka kai ciang a. Tua cia. Kawlpau khawng siam khin lel kai ciang a tua cia kiho ziahziah thei lel in a. In tua dan a hi tua pek a kipan bel kei bel galkapte khawng ka tala tha hong ngat khin hin maw. In hi lai-a online khawng a hong gal uh tua sante khawng bel kilau pak lo dih dan hi. Tua dan. Thuman i thu gente khawng a man ai cia kilau lo pa i lele maw. Tua i cia. Ka cih nopna pawlkhat ten thuman na leng gen ngam lo i ciang a ka cih nopna maw. Tua hang hi na, tua khua, tua pek a kipan galkapte ka deih lohna lungtang om maw. Tua le CNA te zong tua pek a kipan ka deih lohna lungtang a om e. A yang tu hun a pen ken i hi i gam buai ciang a Malaysia tun ciang a bang Malaysia tung ci bang ni Malaysia tun ciang a pen ko Kalang Bukit Tinggi om in a ZAM ci zong om nai lo ve tua lai maw. ZAM om nai lo na tua Zokhai pen thong a kiat thong kiat na tua pan thong sung pan ai zong ama i ei i Khalkha lamte i zum CRC zumte i don loh dan le mi dei dan dan aman na thuak khai ciang a tua tua kituak a aman ei Zomite pen bel hi bang tawh piang kei ni hangin ei le ei din kul hi cia aman si zung zing pai kawikawi en maw. In tua pana ken zong aw hoi ei cina tha pe mahmah in maw. In si tu hun a teng tel khel lo ding deih mahmah kei maw. In tu hun a teng tel khel lo ding deih in. Ben ci le tua na gom lian tuang pen zela le a tumpa le tun ina te ton tana ka kiho cianga aman zela le te thau zua mangin tua to a tai ci le a vut song to bang to kiman lai le tua no i mipi khempeuh phone check in zela le om le a ton tana te ni zong zela le te ni zong i lawm i gual zela le zong om ding, CDF in zong galkap zong om ding, i lawm i gual tampi om ding. Tua mi ama galkap ahi si le pen na na man lo ding tua mi kisam pen pen tua na go lian tuang pen zela le a tum tua pen a thau to a tai pawl a thau lo a zua mang ci lai le. Tua mi cianga amate a na mat CDF in Tonzang te mat hi lo, CNA te mat. Tua mi zong hoita na ngaihsut ciang uh mi lian sese lo dingin a man koi he cin tel kam thot ding. Kon thei kiukiau lo a Tonzang tun cia kithei pan uh. Tua cianga hoita pilvang ta no a ngaihsut dingin tua na a luna genin Zo Mung Mung phone number a nei zongin putu nei zongin tun ken bang nei kia cia Thang Lian Pau le si lo khup kizaina nei ka le. Tua le Zo Mung Mung ei mu le ei man thei ding. Nang Thang Lian Pau tawh kipawl cin ei man thei ding man. Tua mi zong ngaihsun ding. Tua ciang na ni uh a i mite bawl sese lo ding. Tua ciang a tun no pen a hampha mahmah uh na ve. Na zela le tai pau pen tun kikha khin. Tua ciang a zan lai kan gen mah bang a no mut a luna kiman khat pen cikha fara pa le ZBSA pa tawh a kisai nam kiukiu lo. Tua ciang a khuate kuma na gen ding uh tun Pasian hehpihna tawh a ni in zela le pa la luat a luna gen la luat zo zan i luat zo. Tua pen Pasian hehpihna. Tua zong zela le te khat kiman si le kha lo lai ding uh na ve. Tua a kiman pa pen in gen le Mualkawi na ci uh pen Mualkawi a kuama pai nuam lo. Bang hang gal le sa omna. Tun zan a kikha pen koi ah kikha hiam cih leh tun zan ah Kuan Vala Dal Mung le Hong Khat RCC mah Thawng Niang Thawng Niang le Sia Dal Mung le koi teng a pa ni. RCC mah nu Thawng Niang bangin bang gen he cih leh keima va pai ning. Keima va pai bang. Tonzang pansa ama nih tua zela le pa a ken gel. Tua ciang a Tonzang a a lun tegel na om. Ei pia siu le ei thau le tha. Cia ama khan kama ama va pai ta ve. Pasian hehpihna tawh ama ten zong a zela le pa dei uh hi ciang a. Tua pen hilh ha bilbel un. Tua ciang a a Thawng Niang le Dal Mung pen Tonzang pansa cidam siangtho a Tonzang tung khia. Zani Tonzang ah nai bang zan nai 4 pawl ma nai bang zan pusuak khia in a lun ah nita nai 9 a tung. Tua ni ciang dong ka na lot nga tua ciang a hehpihna tawh tua na zela tai pau pen na na tha lo ding uh. Tua mi a masa tua mi thu men a nuam lote a nuam lo pala na koih ding uh na na tha lo ding uh. Thau ci pen sum nei le kilui kizong thei Kisui thei, kilei thei. Luithangte tha na na tha lo ding uh tua pen. Hoi ta a lungpi cin thei na ding a na na hopih ding uh. Tun zan bang a a thong pansa a pusuah khiat ding ama a nuam vet lo. Pai nuam keng ci uh a hiang a. Online ah CNA te mat, Tonzang te mat ci ci ni ciang uh. Na gual in nawngkai sak a ni ciang a zan a kikhia ziau. Tua hi ciang a mi pen i mi khempeuh in Thang Lian Pau le Nu Mung Phung na mah a nei zong om ding, a pu tu a nei zong om ding, Zena le galkap a nei zong om ding, Zo galkapte i datbong a nei zong om ding, tuate tawh mi na na mat lo ding uh. A man ta ke, a man te beh na mat ding uh, pu na sil te beh na mat ding uh. Tua lo hang pen mi vakvaite pen a nu a pa lunggim na ding a na na mat lo ding uh. Tun Pasian a pina tawh na zu khempeuh a kilang. Tun Zena le pa pen mawhna nei lo na ci ci uh, tun mawhna nei. Nang that guai ma, nang that si guai, ang ki li le lai tun. A hi a Facebook tungah nang tang ngam ding guai ma. Long uh ah na tha lo ding uh, mi na thana sina pen a kilai thei nawn lo. Tua pen nang tha lo ding uh, oi pen pen. Tua ciang le USA te ven, hei sung te ven a lun kipawlna a om leh, Siadang nu le bana a Sisiama nu Tungzang dong a, ei a ning a, koima a pe ngam lo Tungzang dong a, singam a Thawng Niang pen le Siadang nu a va pe gawt in, ama ni tawh koi tawh hi ve bel thei lo, ama ni vet thei kei cia ama ni kang gen in. Tua mi zong 100 tu beh a lun kipawlna, lungdam kohna na la hai ding uh, tua pen nang ding uh. Beh ci le ei tang a koima tawh pe ngam vawt lo. Ei tang a tua Siama nu le Siadang nu pe hi ciang a. Khavei na kigen mah bang a, a lun a kiman pen kikhate tawh bang kisai ka ci ci mah bang a, a lun pansa Siadang nu le Khuang Khan, Siama nu, Tonzang a sem nu Thawng Niang va pei vawt ta hi. Pasian in thupha pia ta hi ven. Minam itna le minam na veina teu Pasian thupha pia ta hi ven. Lawhcinna ka semsem ta hi ven. Tua banah a lun kipawlna khempeuh in na mang hin lo ding uh, ta gel pen a hi bawi in tua mi in thu mi e. Tun i mi teng lut zo in bangmah kisialsial na ding om nawn lo. Thuman beh na gen ding uh, online ah zuau thu beh na gen lo ding uh. Zuau thu na gen uh le ken a hun la ba kan gen kia ba pai ding uh. Tua mi na kitel vo. Bye bye bye. KS Lian YouTube channel panin ah hong muak kik leuleu ing e le maw. Tuni January kha 22 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang pawlkhat a kipanin ah a nunung lamah video pawlkhat zong ngaihsut khopna nei ni. A masa in ah gen ding thuthang masa ahih leh India, Mizoram State sungah phalna om lo peuhmah in ah a lutte pen Mizoram State sungah ulian pawlkhatte in ah a hun a phat lai in ah sitna i neih kei leh mailam hunte sungah pen haksa zaw thei lai ding hi. Mipite in ah gentheihna thu kha peuhpeuh ah vai haksatna om thei ding ahihna dungzui in ah kikupkhopna Lawngtlai District sungah January kha 19 ni in ah pulak khiatna nei hi. Hih bangin ah phalna om lopi in ah ong lut mimalte khempeuh pen a diakdiak in ah i gam gizawnpih ahi Kawlgam le Bangladesh panin ah ong lutte sitna neih ding in ah gelna a nei uh ahi hi. Khuasung upa makaite a kipanin ah palikte le India galkapte a kipanin ah hih theih bangbang in ah kipawlkhawm in ah nasepna nei ding ahihna zong kikupkhopna a nei uh ahi hi. Hih kikupkhopna sungah ahih leh Kawlgam panin ah galtaite a kipanin ah phalna om lo ong lutte khempeuh thukhun zui lo in ah vanlei vanzuakna a kipanin ah gamtat siatna cih tampi takte a omna hang zong kikupna a nei uh zong ahi hi. Tua hi in ah hih tawh kisai in ah ahih leh unau sanggam khat cih bangin ah hehpihna nei in ah hih bangin ah i lutsak sam hangin ah gamgi kan in ah ong lutte pen hoih takin ah sitna nasepnate pen nei pah lo in ah i hih ci koih dap a le pen mailamah siatna hong piang thei ding dinmun, mipite adingin ah haksatna tuak thei ding dinmun ah zong om ahihna dungzui in ah hih bang kikupkhopna a nei uh ahi hi. Tulaitakin ah Kawlgam lam a diakdiak honhoih lohna gamsiatnate hangin ah Zogam dih bangah pen bengcinna tampi tak om in ah tua bengte pen saklamah kipuak to cih bang gamgi kan in ah vankham sepnate nasia mahmah hi. Tua bek lo in ah galtai in ah paitote pen zukham an kham in ah khuasung teng nawngkaisak gamlum cih bang omnate hang zongin ah Mizoram a diakdiak Mizote phadeuh bangin ah pen hong cimtak mahmah ahi hi. Tua dungzui in ah a mawk lut peuhmahte pen hoih takin ah sitna neih nadingin ah hong gelta uh ahi hi. Bang hun ciangin ah sem ding a, bang ni ciang kipan ding cih bel genna nei lo hi mah leh thu kikupna pen ong nei ta uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Mindat myone, Mindat myo lutna Panchen kim nai huai ah SAC te in ah January kha 20 ni in ah bom khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah mipi khat in ah a genna bangci gen hiam cih leh Mindat myo lutna a om ahi Panchen kim nai pen bom a khiat hi in ah, hih a khiat hun ahih leh January kha 20 ni nitak lam nai 3 kim pawl in ah SAC te in ah vanleng tawh bom khiatna nei in ah, hih a khiat vanleng pen Magui vanleng kuan paina ong paito jet fighter nih tawh nih vei tuak bom ong khiat uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah ahih leh bel a sia liam cihte bel kithei nai lo hi ci-in ah zong pulak khiatna nei in ah, hih Panchen kim nai ah pen niangtui sai zong om hihna dungzui in ah mipite a sia liam om kha ding hiam cih zong a lunghimawh huai pian ahihna zong pulak khiatna nei hi. A paisa January kha 13 ni in ah zong Mindat le Kyaukphyu kikal lampi tunga om ahi Thenchang khua zong SAC te in ah bom khiatna a nei khin uh ahi hi. A beisa hun pek paina gengensa mah bangin ah SAC te in ah Chin State sungah a kilakna sa munah na a sak mahmahna myo khat ahih leh Mindat myo ahi hi. Hih Mindat myo pen ukna buluh cila kipanin ah mipite sosang mahmah le thautawi masa pawl in ah Mindatte zong a pang khat ahi hi. Tua bek lo in ah Mindat lama paito galkapte mahmah zong pen Mindat, CDF Mindatte in ah nasia takin ah thau gina zong nei nai lo hi mah leh lungsim uh, a lungsim uh pha mahmah in ah hih revolution nasepnate ah a mapang mahmah minam khat zong ahi uh hi. Tua dungzui in ah zong galkapte in ah Mindat myo pen curfew zong thukhun a piak masakna myone khat zong hi in ah a thuak mahmah khat uh zong ahi hi. Ahi zongin ah 2024 December kha sung kim pawl in ah Zakhai galkapte i huhna panpihna tawh Mindat myone khempeuh a la zo uh ahi hi. Tua ciangin ah Zogam lam thuthang lamah paito ding hi lehang, Chin Pyine Sostan lam a diakdiak Falam myone, Falam myone kido kikapna sung panin ah SAC te lam panin ah gal lel kisa uh ahih manin gal huh dingin ah Kawlpi panin ah mimal 200 le 300 kikal bang kuantosak leuleu ahihna kitheikhia hi. Hih thu tawh kisai in ah Chin State Sostan lam SAC te in ah a lak kik zawh nading a diakdiak Falam myo lut kik zawh nadingin ah nasa takin ah a hanciam kik laitak uh zong ahi hi. Hih tawh kisai in ah CB sungah kihel ahi PDF Zoland makai, galkap makai Gideon in ah bangci gen hiam cih leh Kawlpi panin ah Chin Pyine, Chin State Sostan lam gal huh dingin ah January kha 20 ni zingsang lamin ah galkap mawtaw a kipanin ah vanpa mawtawte hunpi khat hong kahto leuleu hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. January kha 20 ni mah in ah zong Taingen tungto pah ahihna zong kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah Gideon in ah ahih leh bel koi lam masuan ding hiam cih pen kithei nai lo ahih manin ah bangmah hih vai tawh kisai in ah gen ding om lo hi. Mimal ahih leh pen 200 le 300 kikal bang pha dingin ah ki-um ahi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih a paito SAC te ahih leh pen galkap mawtaw sik tawh ki-umte maw, tanpiak a a cih mawtaw thumte a kipanin ah Sedabengka pei 12 vanpa mawtaw pite zangin ah Kawlpi panin ah January kha 20 ni in ah hong kahto uh ahi hi. SAC te in ah 2025 kum langkim pawl panin ah galmai nawtna Zogam lamah hong neito in ah hih kit hih hong paito hun in ah Kawlpi le Taingen kikal panin ah khangnote in ah nasa takin ah dalna kinei in kha khat le langkim bang kido kikapna om in ah Taingen pen tung zo lo uh ahi hi. July kha kipat lamin ah Kawlpi lamah nungsoh kik uh in ah a kha tak ciangin ah mimal tampi tak hong zang leuleu in ah hong kahto leuleu uh hi. Kawlpi lam pan bek hi nawn lo in ah Tedim ah zong a 200 300 kim bang pen vanleng tawh hong puak ngekngek uh in ah November kha a kipanin ah Kawlpi hi ta leh Tedim lam panin ah galmai mun nih zangin ah nasa takin ah gal hong kuanto in tua huhau hangin ah mimal tam lua ahihna dungzui in khangnote lam panin ah a lakna sa mun le mual tampi tak zong kikhahsuah kik hi. Tua bek lo in ah CB te i lakna sa Falam myo zong SAC te lam panin ah lak kik zawh nading hanciamna tawh Kawlpi Taingen lam panin ah nasa takin ah galmai nawtna mun khat phuang un ah hong pai uh hi. Tua ciangin ah Kawlpi Huibula lam paina panin ah zong nasa takin ah hong pai in ah mun nih tawh Falam la dingin ah hong a kuan uh ahi hi. Hih bangin ah SAC te galmai nawtna a neihna uh panin ah khangnote lam panin ah hih theih dandan tawh na dawn tawh uh ahihna dungzui in ah a sia liam lang nih tuakin ah zong nasia mahmah in ah a diakdiak galkapte pen haksa sa mahmah uh ahihna dungzui in ah vanleng khawng zong limzat mahmah bek tham loh tu in ah galkap a 200 a 300 bang pen gal huh dingin ah ong kuansak leuleu uh ahi hi. Falam thautawi CNO CNDF thugen khuan ngah ahi Salai Ten Mi in ah bangci gen hiam cih leh Chin State Sostan lam SAC te in ah a khahsuahna mun le mualte lakkik zawh nadingin ah galmai nasa takin ah ong nawt uh in ah CB a kipan ah CC te pangkhawm in ah a kidal laitak zong ahi hi. Kido kikapna pen kha nih le lang val bang om in ah SAC te lam panin ah a sia liam zong tampi tak om uh hi. Tua bek lo in ah galvan zat thauvui thautang honpi khat zong kingah ahihna zong pulak khiatna nei hi. Tua bek lo in ah SAC te mahmah zong a hingtang in ah a kiman kha zong om in a tai zong tampi tak om in ah ong ki-ap zong honpi khat mah zong om hi ci-in ah CNO CNDF thugen khuan ngah ahi Salai Ten Mi in ah pulak khiatna nei hi. Tua bek lo in ah Falam myone naihuam kido kikapna sung panin ah SAC te lam pan ah gal huh dingin ah vanleng zong limzat mahmah in ah tua bek lo in ah amau i nek le dawn ding a kipan in ah thauvui thautang zong vanleng tawh khiatna nei ngiat uh hi. Hih kido kikapna hangin ah mipi a 10,000 a sim bang pen galtai in ah omna dungzui in ah nek le dawn zong tampi tak haksatna om hi ci hi. CB te in ah Falam myo a khahsuah kik nawn loh nadingin ah zong nasa takin ah kihanciam ding hi ci hi. Tua bek tham lo in ah CB te in ah lak lai dingin ah a cian ahi Tedim myone mahmah zong tukum sung pek mah in ah Tedim lak zawh nadingin ah zong kihanciam to ding hi. Hih bang hun kawmkal ah SAC te in ah Sagaing panin ah mimal tampi tak zangin ah Zogam lamah ong kahto ahi hi. Tedim lam bel ong paisuak sam lo in ah Falam lam zawm kisa pian uh in ah gal huh dingin ah a paisuk ahihna kitheikhia hi. Tua in ah hih a kahto SAC te pen Zogam lam, Tedim lam manawh in ah ong pai sam lo in ah Falam lam manawh in ah Zawngkong tungta hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Hih dan i et tak ciangin ah galkapte pen mun nih tawh Falam la dingin ah nasepna a nei uh hi in ah deih bangin ah ong lem zawh loh tak uh teh tu-in ah mun thum panin ah galphuang dingin ah nasepna ong nei hi kha dingin ah zong ki-um mawh hi. Tua hi in ah mun thum taktak panin ah Falam la dingin ah nasa tak na ong semto uh leh pen CB te hi ta leh CC te lam panin ah ong nang zo mah ding uh hiam cih pen lunghimawh huai sim pian ta hi. Bang hiam cih leh a mimal a kicing lo cih ahi pah lo hangin ah thauvui thautang sum le pai tampi tak bei ahihna dungzui in ah haksa mahmah kha ding ahi hi. CC te in ah lah a thu bek mah tawh zong a nang pian uh hi in ah sawtsawt le zong ong khahna mel zong kithei lo ahih manin ah a dal taktak pen Falam thautawite hi pi pen hi. Tua hi in ah Falam thautawite in ah zong mun thum taktak panin ah Falam a dal zo takpi ding hiam cih zong lungngaihhuai sim pian hi. Tua ciangin ah a paisa in ah CDF Tonzang CNA te i mat Keltal khuami khat le ZRA te i mat Anlun khuami mi nihte pen kikhekna kinei khin ta hi ci-in ah Zukhankhual in ah January kha 22 ni in ah pulak khiatna nei hi. Hih thu tawh kisai in ah koici dan hiam cih leh a kikhekna tawh kisai a genna mi kimante kikhekna January kha 21 ni Tungzang khua ah kinei a, vai khempeuh lem in ah a zi a ta kiang ciat vuah cidam takin ah tung ahih manin ah lungdamna lianpi i pulak hi. Hih kikhek nadingin ah vaibuaina nasepna tanu a sem Cikha RC Topa le RC Siapa Sia Sum tungah zong lungdamna i pulak hi. Zukhan Zotate Topa in ah a lianzaw a tangzaizaw thupha tawh ong dawntuah ta hen ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih a kimante tawh kisai in ah CDF Tonzangte lam panin a gen uh takteh CNA te i mat hi, ko tawh kisai lo hi. Hih a kiman ZRA te i thukan hi, tua huhau hangin ah a kiman hi cih bangin ah pulakna nei in ah ZRA te i matte pen mipi mawkmawk hi lel hi ci-in ah CDF Tonzangte in ah a beisa in ah a diakdiak Zo Mubung in ah pulak khiatna nei hi. ZRA te lam leuleu panin ah ahih leh hih Keltal khuamipa pen mi mawkmawk hi lel in ah ko i mat Anlun khuami mi nihte ahih leh lamlak dingin ah a kiman hi in ah, ahi zongin ah a phone uh a kiatsak takteh Zo Mubung tawh man kizaihna ci-a kipan CDF Tonzangte tawh man kizaih khopna tampi tak kimu hi. Thu kizong nuam in ah mawhsakna kizong nuam hi leh thu tampi amau i tungtawn ah kitheikhia hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Ahi zongin ah ei le ei khat ahihna tawh sisan naisan kisuah ding pen hi thei kisa lo ahihna dungzui in ah khek ding pen a kilunggulh hi ci-in ah pulak khiatna nei hi. Hih tawh kisai in ah i et tak ciangin ah a galkap lian, a galkap tuak a kiman cih hi lo mawk in ah kikhek cih zong lam khat panin ah hih kimante pen kipawlnate tawh kizopna nei tuak hiam cih na phuai maw? Tua hi kei leh mipi kiman cih pen thu sit ding, tua khit takteh kimatsuakna zah khop liang ding a, thu kimuh kei leh khah ding cih hi ziau in ah, kikhek cih khawng, galkap le galkap cih khawng, thautawi le thautawi cih khawng a kikhek cih bek hi in ah, mipi le mipi kikhek cih bang pen a hi thei thu zong hi lo hi in ah, hih zong a naupang vai mahmah thu khat zong suak kik sa ing maw. Laitakin ah Tonzang miuh sungah kumpi inn le lo tampi tak om hi in ah, hih zuak dinga miuh thak lamna ah kituah ding hi. Hih kumpi zum inn le lote a lei nuam peuhmah zong kilei thei ding hi ci-in ah Zomu Mung in ah pulakna nei hi. Hih bangin ah miuh thak, leitang thak gelna tawh kisai in ah a zuak nading vai-ah sipuazi a yah mete hih metna a ngah nadingin ah nasepna hiam cih tawh kisai in ah dotna kineihna hi le pen, hih tawh kisai in ah hi le pen ko i met nading hi peuhmah lo hi ci-in ah Zomu Mun a genna nei hi. Hih sanggam pawlpi sungah pastor nihte i leitangte zong teng 1000 a kipiak zawh khit tak ciangin ah CDF Tonzang in ah thauvui thautang niaklawnte zong a kisapna ah kizang ding hi ci hi. Tua ciangin ah hih miuh thak a dingin ah lampite zong tampi tak sep ding, nasep ding tampi tak om lai in ah, hih teng na kisem le pen a sum zong val het lo dingin ah zong cing lo phial ding dinmun ah om ding hi. A met ngaihsutna tawh nasepna a kinei hi peuhmah lo hi ci hi. Tua bek tham lo CDF Tonzangte in ah khasum zong kingah lo. Tua banah Tonzang miuhne council sungah nasem hausa upate in ah zong a sum kisang lo ahihna dungzui in ah leitangte pen a mawkna in ah kipia dingin ah, a diakdiak in ah hi le bel hih miuh thak pen ngimnate a tangtut nadingin ah nasepna hi zaw hi ci hi. Hih miuh thak gelna sungah a met ding cih thadah supna pen om zaw ding ahihna Zomu Mung in ah pulak khiatna nei hi. Tua hi in ah mipite in ah i theih dingin ah hih bangin ah thu le la om tak ciangin ah hih revolution nasepnate pen gualzo teitei ding, a manlang le a zekai cih bek om ding ahih manin ah hih miuh thak gelna sungah leitang a lei nuam in ah a lungka cih bang na om nawn loh nading uh, na lungtang vua zong na koih nawn loh nading uh zong ci-in ah Zomu Mung in ah hih miuh thak lam nading vai-ah lungkat loh nadingin ah zong pulakna nei hi. Tua banah hih a diakdiak in ah hih miuh thak lam nading sungah pen lungsim nawngkainate om loh nading mate, a lei nuam mahmah hi zongin ah a lei ngam lo zong tampi tak ki-om ding hi. A lei ngam zong lah ki-om ding hi. Ahi zong bel ei ngaihsut dan tek, ei lungkim dan tek hi sam in ci-in ah a diakdiak in ah mipi tungah kong gen nop in ah hih revolution nasepnate pen a diakdiak in ah Tonzang miuhne pen a man khinta ahih manin ah mailam ah zong Thantlang, Tedim, Khalkha cihte zong miuh tengtaih puai, miuh kikapna om ding hi lel ahi hi. Tua hi in ah Chin State bup khempeuh pen hong suakta in hi leh hih Tonzang miuhne a mipite pen lungkat nading peuhmah om het lo ahih manin ah revolution nasepnate pen kigualzaw hamtang ding ahihna i theih ding ahi hi. Tua hi in ah hih leitang lei nading vai tawh kisai in ah lungkat nading peuhmah om lo hi ci-in ah Zomu Mung in ah pulakna nei beh lai hi. Tua bek lo in ah hih Tonzang, tu laitakin ah Tonzang miuh sungah kumpi inn le lo tampi tak om hi in ah hihte zong pen kizuak dinga miuh thak lamna ah kituah ding hi. Hih kumpi zum inn le lote a lei nuam peuhmah zong kilei thei ding hi ci-in ah dotna tungtawn a pulakna nei hi. Hih tawh kisai in ah bangci gen hiam cih leh tu laitakin ah miuh thak lam nading sungah Tonzang miuh sung, miuh lui sungah om ahi, tu laitakin ah kumpi innte, zumte pen miuh thak ah kituah ding ahihna dungzui in ah mipite a lei nuam peuhmah pen kizuak ding hi, kilei thei ding hi ci hi. Hih Tonzang miuh pen ko khut sungah om ta ahih manin ah ko pen zuak theih nading thuneihna ka nei uh hi ci-in ah Zomu Mung in ah pulakna nei hi. Tonzang miuh pen a paisa 2024 May kha sungin ah CNA te i makaihna tawh a kilak zawhna mun khat zong ahi hi. Hih dan i et tak ciangin ah hih miuh thak lam nading a cih vai tawh kisai in ah tui le mei a diakdiak mual tung ahihna dungzui in ah tuite pen tung zo ding hiam mate, a meite ngah ding maw cih khawng zong gel ding tampi tak om hi in ah hih bang in ah thugen ziauziau tawh miuh khawng pen a kituah zo ziauziau ding hi lo hi. A diakdiak in ah a tom in ah en hi leng pen amau sung nek le dawn a kipan a diakdiak thauvui thautang tampi tak a kisapna hangin ah zuak theih zuak mawh a zuak sawm uh hi dingin ah ki-um mawh zaw hi. Miuh thak lam ding cih khawng pen baihpak ding hi lo ahih manin ah mipite in ah kumpi zum luite a kipan in ah hih miuh thak a gelna ah leitangte lei le pen sum pen tampi tak ngah ding cih mukhia uh ahihna dungzui in ah hih bangin ah a gel uh hi ding hi. Tua hi in ah hih Tonzang khawng pen tawh CDF Tonzang Zomu Mung in ah uk paisuak ding hi cih pen thukhun ah om lo hi mawk in ah, a lei ngam ding zong pen ki-om in ah um khol keng maw. Bang hiam cih leh a ZRA mahmah in ah zong a lak sawmsawm hi mawk in ah, khat peuh in ah la ziau leh a man hi in ah, tua bek lo in ah Zolente mahmah zong Phungcing le a Tedim bek lo Tonzang na leng dong ka la ding uh hi ci-in ah beisa hun pek pan in ah zong a gensa uh hi. Tua hi in ah hih Zogam sung peuhmah a diakdiak Tedim Tonzang pen Site khut nuai ah om kei peuhpeuh leh Zo mumung a tat theih nading om lo cih pen mu lo ahih manin ah hih bangin ah Tonzang myone, Tonzang myo pen a theih bangbangin ah nasepna a neih sawm ahi hi. Zo mumung i gelna sungah a um kha haihai a mate, inn mun khawng, kumpi zum khawng a lei om peuhmah le pen a sumte uh sum kha thei ding hi. Tua lo Zogam sung hot news lua i gen pak ding om nawn kei in ah, tu-in ah banah Dr. Tungpute i thugenna le Zodu Thai Thul in ah ZRA te i mimat vai tawh kisai gennate ngaisuk khawm ni le maw. Tawlanji kipan ma kei i personal case ah galkapte, Min Aung Hlaing galkapte ka huatna maw, ka deih lohna hong gen dingin tua khit ciang CNA te zong maw. Tua khit ciang khual kizin in Malaysia kitung suk maw. Malaysia kitung suk in Malaysia i nuntak khuasak zia ZAM hong piankhiat. ZAM, ZAM hong piankhiatna ei tua vai kei theihna ciang tawm khat hong gen dingin ei tua tawh kisai kei lunglutna maw. In Zomi ka san zia. In tua le hih USA tun ciangah pawlpi sung hi ta le, innkuan sung hi ta le, gam thu ah mite. Kipawlna tuamtuam ah Zomite i buai ngeingai pahpah na a hang kei theihna ciang kei i thuakna ka muhna hong gen to samsam ning hi le maw. Tulai ka tak ei pen ZRA deih lo hi peuhmah lo ka gen nop a mipi thei dingin ah. In ko pen India tawh nesat, Tonsim lam tawh nesat kinai a om ka hi ciang bua maw. In tua neu tawng a kipan CNA te om den maw, om den ko khua khong bang in ka vak uh hi ci leng kikhial lo di. Antang ip 350 ta bang a kipia setset dei maw, amau i an nek di maw. In tua pen kei bang kei naupang lai in ah antang puak in kei tawh tangval khat tawh ka hausa pau tawh antang puak a pai in ah, gan tawh maw sakol tawh puak in ah tua pen no hong zekai lo teh bang hang kong vaikhak tung buang pe pah lo cin. Ka hausa pa hong beng gawp. Hong tun lo cin. Ka hausa pa hong beng gawp in a ha khong kikhe gawp pen a theihna. In tua lai in pen bel kei naupang mahmah lai kai ciangah kei bel bangmah cih lo in tua pan kei pen a tua mah tua tangvalpa pen bel a mun dang a paipih, kei a tua mah paipih, ka hausa pa uh amau thu sit. Tua, a tuam tekah thu hong sit in ah tua pen kei bel naupang lai kai ciangah ka cihna di thei lo. A yang tua tangvalpa bel a cih khong ling kei lau lua. Ka hausa pa uh lah a lai sai kei pi huai sa lua maw ken. In kan tua ciangah tua kipan kei i CNA te pen bel a tui cung let tui ah kei muh ngiatngiat le ko ka thuak uh hi na. In tu, na sin khak le maw ka ciam. He, ka sin khak ngiatngiat hi na. Ko pen antang a puak den ko vak hi maw. Ci leng amau zong mawhsak thei lo ding. Ko lama om teng ci ve. He, ko lama om teng. Amau zong sakhan a tuamtuam nei dei ciam. He, ko lama om teng tua dan hi in tua le i Tonsim khong a paite hi kei i sanggampa mahmah ai zong ka paneu mahmah zong a tawh khong na sat gawp lo buai maw. Cih dan hi. Tua le i tua zaw 2097 kim lai bang hi kei 2001 kim, 2000 le, no, 2001 hi. Kum 2000 pan 2001 kikal bang kei bang India ka om laitak hin Shillong ah tua laitak bang ka sanggamte bang ciah peuhmah kon lauhuai hi, CNF ten na lawmte zong man hi hong ci maw. In tua khong zong kiciah thei lo maw. In tua khong kiciah thei lo in tua pana galkapte leuleu cianga khualam mah nesat lam mah kei pen ha 2001 khong no kiang khong a lo sia ta maw. 2001 i a lo sia lian pen bel 96 kim pek khong hi lai dei ve tua ka gen maw. Nang Shillong khong nong gen cia kei 2000 ko ma Mali sung tung tai. In tua le hi i Kawlgam Min Aung Hlaing ui talte cini tuate bang pen bel kei bang khualzin in ah vanla Tedim Kawlpi ah antang pua, antang la to in ah khualam a nek ding sakol 70 kim khong tawh ciah to ve maw. Tua lai in pen kei kum 15, 18 pha nai kei ning maw. Tua lai in ah i kei guak in tua vante uk kai ciangin Tua Tuisanzang ah galkapte na om in ah sum hong ngen e. Sum hong ngen in ken sum la pua lo i ciang a, tua pen sum nei lo, kong piak ding om lo ci. Tua i leng man ding ci. Bang kimat hi ko nek ding lo maw ci, kinial maw. Tua pan a, sum nei keng ei ci. Tua i leng nang man ding ci, nong man uh zong bang. Tua ken na bupa uh koi om ei a. Tua na bupa uh i buk philam le sam ding kei tawh kiho ding ken ci maw. Tua pan a man, nang bang hang a hi dan a mawk pau bang ciang dawng ngam, nang lau lo maw ci in a, a thau tawh ka talang ngim e, ya. Tua pan a, ka talang ngim in tua pan kei ong pau bel lo, om teuteu. Tua pan nang lau lo maw ci, bang lau ding ci. Hi ka thau a tu hi lo ahi aw, hia dima ci san ci. A thau tang lak khia maw, na mu na ci. Kei zong, pau mu mah ci ziau. Tua pan a kei om teuteu, bang sum piak ding zong om lo ven. A man bel hong ciangciau hi ta cia maw. Tuate khong pen bel Tuisanzang hausapa, palian a ci baw, Suan Khua Lian maw. Khat a min tel nawn keng in. Palian a ci bel thei maw a min. Tua pa bang lunghimawh lo a, ka gei a lang ne ngam lo. Tua pan a ken a galkap pa bang ken nial veve. Nial veve kai ciang a, tua ka hausapa gei bua amah pai phen a, a song pia. Nang tawh kei ho in. Ci, ka hausapa in, a galkap pa tungah thum lo in a, kei tungah thum zaw lai ve a hausapa in. Tua pan sum pia heu in, pia in, na nuntakna zong lauhuai hi. Amau pen gilo mahmah hi ci. In, tua lai a, ken pen bel i sum ding zong om lo maw. Tua le hi Kawlgam sum hi, hi ka om, i omna pen Kawlgam sung hi, India lam a zuak ding leng tua pen, ong mat nop vua leng man ding hi, cia, kinial ziahziah khin e tua hun lai a maw. In, tua lai, kum 15 khawng bek pha pan ding kei ve. In, ba, Kawlpau bel siam khin lele, siam kei Kawlpi a om zaw maw, ka neu a kipan, ci ni. In, sang kha kai ciang a, tua cia. He, Kawlpau khawng siam khin lel kai ciang a, tua cia kiho ziahziah thei lel in a. In, tua dan a hi, tua pek a kipan bel, kei bel, galkapte khawng ka tal a, thau ngat khin hin maw. In, hi lai a, online khawng a, ong gal, o, tua sante khawng bel, kilau pak lo di dan hi. Hi lo, i thuman ding thupi le. He, tua dan. Lau lo sang, a thuman hi leng lau lo ding a man hi le. He, thuman i thu gente zong a man ai cia, kilau lo pa hi lele maw. Pa hi lele. Tua i ciang a. A man gen hi cia lau lo lele. He, ka cihnopna pawlkhat in thuman na leng gen ngam lo ai ciang a, ka cihnopna maw. Tua hang hi na, tua khua, tua pek a kipan, galkapte ka deih lohna lungtang om maw. In tua le CNA te zong tua pek a kipan ka deih lohna lungtang a om e. A yang, tu hun a pen ken i, hi i gam buai ciang a Malaysia i tun ciang a bang, Malaysia tung ci bang ni, Malaysia tun ciang a pen ko, ka lang buk hi teng keu mina, ZAM ci zong om nai lo ve tua lai maw. Om lo ding e. ZAM om nai lo na tua Zokhai pen thong a kiat, thong kiai na tua pan thong sung pan ai zong ama i, ei i Khalkha lamte i zum, CRC zumte i don loh dan le mi dei dan dan aman na thuak khai ciang a, tua tawh kituak a aman ei Zomite pen bel hih bang tawh piang kei ni hangin ei le ei din kul hi cia aman si zung zing pai kawikawi e maw. In tua pana ken zong aw hoi ei cina tha pe mahmah ing maw. In si, tu huna teng telkhelh lo ding deih mahmah kei ve maw. In, tu huna teng telkhelh lo ding deih ing. Beh ci leh tua na go lian tuang uh pen zela le a tumpa le tun i nate tawh zana ka kiho cianga aman zela le te thau zua mangin tua tawh a tai ci le a vuat song tawh bang tawh kiman lai le tua no i mipi khempeuh phone check in zela le a up le a ton zana te na hi zongin zela le te na hi zong un i lawm i gual zela le zong om ding, CDF hi Zo galkap zong om ding, i lawm i gual tampi om ding. Tua mi amah galkap ahi si le pen na na man lo ding uh tua mi a kisam penpen le tua na go lian tuang uh pen zela le a tum tua pen a thau tawh a tai pawl a thau zong a zua mang ci lai le tua mi cianga amate a na mat CDF Tonzang te mat hi lo CNA te mat tua mi zong hoihta na ngaihsut ding uh mi gen sisia lo dingin a man koi he cin tel kan phot ding. Kon thei kiukeu lo a Tonzang tun cia kithei pan uh le tua hi cianga hoihta pilvang ta no a ngaihsut dingin tua na a luna gelin Zo Mung Mung phung nambat a nei zongin putu nei zongin tun ken bang nei ke cia Thang Lian Pau le Sia Do Khup kizaina nei ka le tua le Zo Mung Mung ei mu le ei man thei ding. Nang Thang Lian Pau tawh kipawl cin ei man thei ding ma tua mi zong ngaihsun ding. Tua cia na ni uh a I mite bawl sese lo ding. Tua cianga tun no pen a hampha mahmah uh na ve. Na ZRA le taipa uh pen tun kikhah khin. Tua cianga zan hela kan gen mah banga no mut a luna kiman khat pen Cikha Fada pa le ZBC pa tawh a kisai nam kiukiu lo. Tua cianga a khuate kungah na gen ding uh tun Pasian hehpihna tawh a ni in ZRA le pa la luat a luna gen la luat zo, zan i luat zo. Tua pen Pasian hehpihna. Tua zo ZRA le te khat kiman si leh kha lo lai ding uh na ve. Tua a kiman pa pen hing gel leh Mualkawi na ci uh pen Mualkawi ah kuamah pai nuam lo. Bang hang? Gal le sa omna. Tun zana kikhah pen koi ah kikhah hiam cih leh Tungzang ah. Kuanvala, Dalmung le Huangkhat RCCM ah Thawng Niang, Thawng Niang le Sia Dalmung le koi teng a pa dih. RCCM ah nu Thawng Niang bangin bang gen e cih leh keima va pai ning. Keima va pei bang. Tonzang pansa amah nih tua ZRA le pa a ken gel. Tua cianga Tungzang ah a lun tegel na om. Ei PSU le ei thau le ei tha. Cia ama khan kama ama va pei ta ve. Pasian hehpihna tawh amate zong a ZRA le pa dei uh hi cianga tua pen hing hla bilbel un. Tua cianga a Thawng Niang le Dalmung pen Tungzang pansa cidam siangtho a Tonzang tung kia. Zani Tonzang ah nai bangzah en, nai 4 pawl ma nai bangzah en pusuak kia in a luna nita nai 9 a tung. Tua mi ciang dong kan na lot nga. Tua hi cianga hehpihna tawh tua na ZRA taipa uh pen na na tha lo ding uh. Tua mi a masan tua mi thu ming. A nuam lote a nuam lo banga na koi ding uh, na na tha lo ding uh. Thau ci pen sum nei lei kilui kizong thei, kisui thei, kilei thei. Tuithangte tha na na tha lo ding uh tua pen. Hoi ta a, a lungpi cin thei na dinga na na hopih ding uh. Tun zan banga a thong pansa a pusuak khiat ding ama a nuam vet lo. Pai nuam keng ci vat a hianga online ah CNA te mat, Tonzang te mat ci ci ni ciang ua. Na gualin nawngkai sa le li cianga zana kikhel ziau. Tua hi cianga mi pen i mi khempeuh in Thang Lian Pau le Mung Mung phone number a nei zong om ding, a putu a nei zong om ding, ZRA le galkap a nei zong om ding, Zo galkapte i datpong a nei zong om ding, tuate tawh mi na na mat lo ding uh. A man take, a mante beh na mat ding uh. Puana silte beh na mat ding uh. Tua lo ngal pen mi vahvaite pen a nu a pa lunggim nadinga na na mat lo ding uh. Tun Pasian hehpihna tawh na zuau khempeuh a kilang. Tun ZRA le pa pen mawhna nei lo na ci ci uh. Tun mawhna nei. Nang that vuai ma, nang that si vuai. Ang ki li le lai tun. A hinga Facebook tungah nang ta ngam ding uh ei mah. Long uh ah na tha lo ding uh, mihing khat thana sihna pen a kilai thei nawn lo. Tua pen nang tha lo ding uh, hoih penpen. Tua hi ciang leh USA te ven, hei sung te ven, a lun kipawlna a om leh, Sia Dal Mung le tua na RCC mah nu, Tungzang donga, ei a dinga, koimah pei ngam lo, Tungzang donga, singama, Thawng Niang pen le Sia Dal Mung a va pei vawt hin, ama ni tawh, koi tawh hi ve bel thei lo. Ama ni beh thei kei cia, ama ni pen kang gen in. Tua mi zong, 100 tua beh, a lun kipawlna, lungdam kona, na la ding uh tua pen nang dei uh. Beh ci le, ei tanga, koimah zong pei ngam vawt lo. Ei tanga tua Sia mah nu le Sia Dal Mung pei hi cianga. Khaveina ka gen mah banga, a lun a kiman pen, Cikhate tawh bang kisai e ka ci ci mah banga, a lun pansa Sia Dal Mung le Huang Khan, Sia mah nu, Tonzang a sem nu, Thawng Niang va pei vawt ta hin, Pasian in thupha pia ta hi den, minam itna le minam na veina te uh, Pasian thupha pia ta hi den, lawhcinna pia semsem ta hi den. Tua banah a lun kipawlna khempeuh in na mangngilh lo ding uh, Tagial pen a zi bawi in tua mi Ning thum ing e. Tun i mi teng lut zo in bangmah kiselsel na liam nawn lo. Thuman beh na gen ding uh. Online ah zuau thu beh na gen lo ding uh. Zuau thu na gen uh leh ken a hun la ba kang gen kia paipai ding uh. Tua mi na kitel vo. Bye bye bye. Tedim Times YouTube channel panin nisim in a thuthang tuamtuam kigen den ta ding ahih manin Tedim Times YouTube channel ah nong hawh den nadingun hong zawn nuam ing. Lungdam.